Kai jie kuningarsė, nekulingė, Aliaska, Sibir, Sapas, aerodromugar, Olochtohtar, Frunga, Uhukotutan, Kemeliohen, Kemiskoliohenderin, Tohputaran, Tohulur, pamatanigarlina. Төңілуге аэродром сегелей көлігірін ғолылан онны самолеттар келін түйен ағылары өхі. Аляска Сибир трасынан кәлбіт самолеттар советскай армия күйетін ұхансыға бұхатчар оллақтыр. Төңілуге отчыларға ұмтығыз тәрелілен үлелері, әр жон сәрігі бар бұттарын кәнне әдіркен кіргіттар кенелері сол бұян трактористар курстарғар үйерінен ұхыға, оққо, тағаға тиеге, оны тәңе қығынын бұдархан тымныны ақсыбаққа, астаңа стейбет кәмнергер аэродрому көрігі қарайыға үлелілері. Ол кіргіттардан білінге кәмге таракка героия Матрёна Егоровна Кирин Кирилинская, маяга тыл бетерене Варвара Михайловна Кононова, оны төхтүрге, ияга мақтал бәлі қағайката Евдокия Васильевна Шепилева балылыр. Қағанда аны ұмнылды бат, ұчуға бәлі етір бұты бар, кім үйерді бұды ай бұ, памынтанник, бігі мүтейістасы, чүрдәк түргенлік тұтанлар мүтейіскан, но, әддәққа түргенлік үлілі пітке қынады. Төңілітәғі аэродром кестелен болан бұтығынан олықтақтаттан женчейі үлеті ән бастан, 2-3 сыллаққа Надя Федорова әннекеге қарды конференцияға доклад білімне әбедіттен сағалан бұды. Севеске союз героя, военной воздушной трасса начальнига полковник Мазарук Анал Укағын архивтан боламыд, Мандули Ләбі Дөнору қомытталамыд, кепсетемед, онна ұлғы есетті он сылғар тұғайамыд, правительства көмедінен ұлыспыт бағылыға Николай Прокопович старостин өйбілінен маннық үшігей памятнігі өтчаттар бұтыға қаладды бұд. Памытынник ағылдытын кәнне төңілі лоқтақтыра параттан, күйі монумейінің әртейен үйрілақ бұйғамайгыға төңілігі олырор сәрі күттілағын Николай Дмитриевич Черкашыны, оны сәрі тулайықтарын тыл бәтерендірін чесетілер. Николай Дмитриевич Черкашынға толыру қатшылдылағы бір хостақ квартираны берір туғынан сертификаты ұғыз бағылыға Николай Прокопевич старостин 90 ұтыстыға дұғылақ тұттарды. Күйі ұғығар дері тұпсары үлеті сетерілілен арға тұғайынан көтен ер тұрыялар монумені кергет яқтыра. Екатерина Ефремова, Николай Афанасьев, Саха телевидінета, Мен Хаңылас.